Pria ini jadi TikToker terkaya hasilkan 243 miliar rupiah. Kontennya tanpa bicara. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Bukan sekedar berbagi video, TikTok kini menjadi wadah untuk bisa menghasilkan banyak uang. Apalagi untuk kreator dengan follower terbanyak, seperti Khaby Lame. Khaby adalah TikToker yang dikenal dengan video-video reaksinya, tanpa harus banyak bicara. Ia diprediksi bisa menghasilkan belasan miliar setiap bulannya. Khaby Lame adalah TikToker dengan follower terbanyak sejak 2022. Pria 22 tahun tersebut kini memiliki lebih dari 163 juta pengikut melampaui selebgram yang lebih dulu terkenal, seperti Charli D'Amelio. Berkat popularitasnya, dikatakan jika satu videonya bisa menghasilkan $750.000 atau 11 rupiah miliaran. Sebelum jadi bintang TikTok, Khaby datang dari latar belakang sederhana. Pria itu pindah dari Dakar, Senegal, ke Italia, dengan orang tua dan 3 saudara. Setelah lulus SMA, Khaby bekerja sebagai teknisi mesin di pabrik tapi tak lama diberhentikan karena pandemi corona. Seperti banyak orang di dunia, pria itu mulai bikin konten saat COVID mewabah. Konten-kontennya sendiri bisa dibilang lucu tapi sederhana, ia tidak pernah bicara, hanya menggunakan ekspresi wajah. Khaby sering membuat parodi atau reaksi dari video-video yang viral. Perkembangan akun Khaby memang sangat pesat hingga akhirnya bisa jadi salah satu TikToker terkaya. Dilansir Fortune, Khaby Lame mendulang keuntungan yang datang dari kerjasama dengan brand dalam bentuk konten online. Dikatakan jika rata-rata, pria itu menghasilkan $400.000 atau 6,4 rupiah miliaran per video. Tak heran jika tahun ini sendiri ia pun diprediksi bisa menghasilkan $15 juta atau 243 rupiah miliaran. Angka tersebut tentu tidaklah sedikit, tapi mengingat follower dan jumlah like yang bisa didapatkan Khaby, penghasilannya dianggap sepadan. Kebanyakan influencer ada di satu titik dalam karir mereka di mana mereka di-endorse dan disponsori sejumlah brand dan mendapat bayaran tetap, tapi mereka mulai ingin insentif yang lebih atau keuntungan. Ketika itu kita mulai mendiskusikan cara-cara agar mereka punya hubungan lebih dalam dengan perusahaan-perusahaan, kata CEO Manajemen Influencer Digital Brand Architects, Aina Penchansky. Menghadapi kesuksesannya, Khaby tidak ingin berpuas diri. Belakangan ia mengaku sedang belajar bahasa Inggris untuk mengembangkan karir. Khaby mengaku dengan tutor setiap hari selama sejam dan menonton film-film dari AS. Khaby pun bercita-cita memenangkan Oscar suatu hari nanti. Ia menyadari bahwa popularitasnya bisa memudar suatu hari nanti. Karena itu, Khaby berkeinginan untuk melebarkan sayapnya menjadi seorang aktor. Nah, itulah tadi sekilas informasi TikToker nomor 1 di dunia, Khaby Lame. Untuk informasi selebritas selanjutnya, jangan lupa klik tombol like, subscribe, dan tombol loncengnya. Terima kasih.